Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс цыбырӕй нӕ равдысты. Цӕгат Ирыстонмӕ сластой вакцинӕ «Спутник V» ног парти. Медицинон кусджытӕй фӕстӕмӕ прививкӕтӕ кӕнынц, 80 азӕй уӕлӕмӕ кӕуыл цӕуы ӕмӕ йе нӕниздзинадмӕ гӕсгӕ кӕмӕн ис кӕнӕн, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Пъиристуфти тӕрхонгӕнӕндони архайдӕ ци бон уобӕл ӕй, цӕмӕй мӕнӕ нӕ Иристони цӕргутӕ ка нцӕ, етӕ сӕ ихӕсти бӕрӕг базонунцӕ. Дӕ хӕсты тыххӕй базон ӕппӕтуӕрӕсеон акци цӕуы Цӕгат Ирыстоны. Йӕ сӕйраг хӕс адӕмы электрон хуызы лӕггӕдтимӕ базонгӕ кӕнын. Мадзалы хатдзӕгтӕ фӕнысан кӕндзыстӕм. Минсельхозон грант радтой. Райстон грант, мӕ дзы балхӕдтон 305 фысы. Тушинаг мыггагӕй фыстӕ сты ӕнцондарӕн ӕмӕ фӕразон. Ӕрыгон фермерӕн раздзогӕй фос самал кӕнын бантыст гранты руаджы. Фӕстаг азты лыстӕг фосы нымӕц республикӕйы зынгӕ фӕфылдӕр. Фермертӕ арӕхдӕр фыстӕ дарын цӕмӕ райдыдтой, радзурдзыстӕм. Прокуратурӕйы кусджытӕ ивгъуыд азӕн куыст, ивгъуыд азы куыстӕн хатдзӕгтӕ скодтой. Уыимӕ ӕрдзырдтой фидӕны плӕнттыл дӕр. Цӕгат Ирыстоны прокуратурӕйы ацыд коллегийы ӕмбырд. Архайдтой дзы Уӕрӕсейы генералон прокуроры хӕдивӕг Андрей Кикоть ӕмӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Сӕргълӕууӕг куыд бафиппайдта, афтӕмӕй кӕд алы къабазӕн дӕр хуымӕтӕг аз нӕ рауад, уӕддӕр прокуратурӕйы кусджытӕ социалон-экономикон къабазы бакодтой стыр куыст. По инициативе прокуроров различного уровня в 2020 году в Северной Осетии принято более 900 нормативных актов, регулирующих общественные отношения. В прошлом году при участии прокуратуры погашено почти 49 миллионов рублей долгов по заработной плате, а это 1800 работников. Это серьезный результат, потому что, вы знаете, этот вопрос висел годами, наконец-то он решен, поэтому спасибо всем, кто принял в этом участие. И это уроки для всех руководителей предприятий и организаций, которые будут знать, что за подобные действия последуют неотвратимые санкции. Примером может служить активное вмешательство прокуратуры в решение проблемы с долгами по заработной плате 28 работников общества с ограниченной ответственностью «Нефтяная компания «Меркурий». Битарты Вячеслав ма куыд бафиппайдта, афтӕмӕй прокуратурӕйы кусджытӕ архайдтой, цӕмӕй национ проекттӕ хӕстгонд цӕуой афоныл, уыимӕ сӕ хӕрзхъӕддзинад зӕрдӕхсаинаг ма уа. Ивгъуыд азы Цӕгат Ирыстон архайдта 46 регионалон проекты. Уыдон ӕххӕстгонд цӕуынц 11 нацпроекты фӕлгӕты. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ ӕдӕппӕтӕй рахай кодтой 10 миллиард сомӕй фылдӕр. Республикӕйы хицауадӕн профилон кусӕндӕттимӕ бантыст 105 объекты арӕзтад ӕмӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕ сӕххӕст кӕнын. Главная задача – предупреждать правонарушения и своевременно пресекать такие попытки и обеспечить реализацию национальных проектов. На это нас ориентирует и президент Российской Федерации, который является инициатором национальных проектов. В 2020 году прокуратура активно боролась и за права предпринимателей. С учетом пандемии и вводимых ограничений, по вашей инициативе большинство проверок были отменены. Эту работу, считаю, надо продолжить, чтобы вместе с органами исполнительной власти создавать в республике привлекательный инвестиционный климат и удержать его рост. С 2016 года в национальном рейтинге республика поднялась с 79 места до 41 в 2020 году. И здесь особо хочу обратить внимание на недопущение криминальных разборок в республике в связи с переделом сфер влияния преступных группировок. Хотел бы просить ужесточить надзор за организацией борьбы с этим злом, чтобы ни граждане, ни предприниматели не стали жертвой преступных посягательств. Республикӕйы прокурор Александр Морозов аргъ скодта закъонӕвӕрынад ӕмӕ барадхъахъхъӕнӕн къабазы куыстӕн. Фӕнысан кодта, барадон аивдзинад аразгӕ у прокурорты куыстӕй дӕр. Из года в год растут долги за потребление энергоносителей, но даже при условии завершения процедур банкротства коммунальных предприятий и погашения всей кредиторской задолженности ситуация не разрешится. Причиной тому выпадающие доходы, которые по тепловой энергии составляют 37%, то есть новое предприятие сразу же станет убыточным. Без модернизации теплоснабжающего хозяйства и, вероятнее всего, концессии не обойтись. Необходимо завершить мероприятия по ликвидации последствий негативного воздействия на окружающую среду Унальского хвостохранилища. Строительство очистных сооружений в бассейне реки Терек и вывоз отходов производственной деятельности завода «Электроцинк» потребуют значительных финансовых затрат, в связи с чем возникает необходимость инициировать их включение в федеральные программы. Остро стоит вопрос вывоза ТБО. Не позволяет в полном объеме реализовать полномочия законодательства о закупках отсутствие претензионной исковой работы заказчиков. Эти и многие другие вопросы нам предстоит обсудить сегодня на заседании коллегии, определив основные направления деятельности на текущий год. Барадон ӕмӕ финансон зонынад фӕуӕлдӕр кӕныны тыххӕй тӕрхондоны пъырыстыфты федералон службӕйы специалисттӕ сарӕзтой рейд «Узнай о своих долгах». Абон Дзӕуджыхъӕуы дзуапдӕттӕг ведомство паддзахадон автоинспекциимӕ фӕндӕгтыл урӕдтой шофырты, радтой-иу сын информацион сыфтӕ. Акцийы нысан адӕмы электрон хуызы лӕггӕдтимӕ базонгӕ кӕнын. Уыимӕ ма сын бамбарын кӕнын, хӕстӕ барвӕндонӕй ӕмӕ афойнадыл фидын кӕй хъӕуы, уый. Уый тыххӕй та пъырыстыфтӕ сарӕзтой информацион пункт Дзӕуджыхъӕуы базарадон центры. Йӕ хӕстӕ базоныны фадат уыд алкӕмӕн дӕр лӕвар. Республикӕйы цӕрджытӕн акцийы рӕстӕг ӕмбарын кодтой электрон программӕты руаджы хӕстӕ куыд бафидӕн ис, уый. Пъиристуфти тӕрхонгӕнӕндони архайд аци бон уобӕл ӕй, цӕмӕй мӕнӕ нӕ Иристони цӕргутӕ ка нцӕ, етӕ сӕ ихӕсти бӕрӕг базонунцӕ, ма сӕ бон ӕй мӕнӕ аци бон мах косгутӕй базонун, удта Алания Моли дӕр нӕ косгутӕ лӕуунцӕ, уонӕмӕ дӕр сӕ бон ӕй бацӕун ма сӕ ихӕсти бӕрӕг базонун. Цӕмӕй сӕмӕ идарддӕр уолӕфунмӕ ку цӕуонцӕ, фӕсарӕнтӕмӕ ку цӕуонцӕ, цӕмӕй ести къулумпидзийнӕдтӕ ма рауайа, е уой туххӕн ӕй аци бон махӕн нӕ паддзахади акци кӕй Хъӕугӕ дӕсныйӕдтӕ Цӕгат Ирыстоны социалон-экономикон райрӕзты пайдайӕн республикӕйы хицауад архайынц адӕмимӕ бадзырдтӕ кӕныныл. Уыдонмӕ гӕсгӕ сӕ ӕрвитдзысты сӕрмагонд ахуыртӕм. Фыццаджыдӕр медицинӕ, туризм, арӕзтад, ахуырад ӕмӕ промышленносты къабӕзты. Ӕдӕппӕтӕй 160 бынаты республикӕйы кадавар цы специалисттӕ сты, ахӕм дӕсныйӕдтӕ. Скъоладзауты ӕвзардзысты иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕны бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ. Магистратурӕ ӕмӕ ординатурӕйы программӕтӕ чи ацыд, уыдон та сӕ балтӕм гӕсгӕ. Для того, чтобы принять участие в конкурсном отборе на заключение договора на целевое обучение, необходимо сдать пакет документов, в который входят заявление, согласие на обработку персональных данных, ряд копий документов, а также гарантийное письмо от работодателя, который дает свое согласие на то, что спустя 4 или 6 лет, то есть после окончания обучения, этот гражданин, будучи уже специалистом, будет принят на работу не менее чем на 3 года. Ныр та коронавирусы бӕрӕггӕнӕнтӕм. Ивгъуыд суткӕмӕ коронавирусӕй рынчынтыл бафтыд фӕндзай адӕймаджы. Ӕдӕппӕтӕй сӕ нымӕц сси 15 006. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕны министрады хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ республикӕйы дзӕбӕхгӕнӕндӕтты ис 576 адӕймаджы. Уыдонӕй тагъды хуысы клиникон рынчындоны 448, ковидимӕ 132-йӕ. Реанимацийы хуыз хъӕуы 19 адӕймаджы. Аппараты фӕрцы улӕфынц 13-ӕй. Республикон клиникон рынчындоны ныртӕккӕ ис 106 адӕймаджы. Коронавирус рабӕрӕг 104-мӕ. Реанимацийы хайад ис 19 рынчыны. Аппаратты фӕрцы дзы улӕфынц фарастӕй. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны ис 11 сывӕллоны, дыууӕ та сты хистӕр кары. Ковид дзы рабӕрӕг ӕртӕ сабимӕ ӕмӕ дыууӕ хистӕрмӕ. Цӕгат Ирыстон райста Спутник V вакцинӕйы 8830 комплекты. Уый тыххӕй фехъусын кодта Дзӕуджыхъӕуы ӕвдӕм поликлиникӕйы дохтыр-эпидемиолог Юлия Жирняк. Абоны бонмӕ уал Цӕгат Ирыстоны ног вакцинӕ райстой 2369 адӕймаджы. Уыдонӕй 533 ацыдысты вакцинӕйы дыууӕ къӕпхӕны. Вакцинаци кӕнынц лӕвар ӕмӕ барвӕндонӕй. Скӕныны фадатӕй ис районты дӕр. Хи бафыссӕн ис паддзахадон лӕггӕдты порталы, уыимӕ курдиат ныууадзӕн ис поликлиникӕйы. В первую очередь прививаются медицинские. Фыццаджыдӕр, прививкӕтӕ кӕнӕм медицинон ӕмӕ ахуырады къабазы кусджытӕн, иу ныхасӕй бирӕ адӕмимӕ чи ныхас кӕны, уыцы кусджыты категорийӕн. Вакцинӕйы компоненттӕм аллергия кӕнӕ ӕндӕр исты аххосӕгты тыххӕй кӕмӕн нӕ цӕуы, уыдонӕн ӕй нӕ кӕнӕм. Тушинаг мыггагӕй фыстӕ сты ӕнцондарӕн ӕмӕ фӕразон. Ӕрыгон фермер Мсойты Зауырбег сӕ раздзоджы дарын райдыдта афӕдз размӕ. Фос самал кӕнын бантыст гранты руаджы. Хъӕууон хӕдзарады министрады Зауырбегӕн рахай кодтой 3 милуан сомы. Уыцы фӕрӕзтӕй балхӕдта 305 сӕры. Фӕстаг азты фысты нымӕц республикӕйы зынгӕ фӕфылдӕр. Фермертӕ арӕхдӕр фыстӕ дарын цӕй руаджы райдыдтой, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ацы хӕдзарад кӕд нырма ӕрӕджы райдыдта кусын, уӕддӕр кӕны ӕнтыстджын къахдзӕфтӕ. Ныридӕгӕн ӕрыгон фермер Мсойты Зауырбеджы фермӕйы ис 305 фысы, уӕрыччытӕ та сты 70-ӕй фылдӕр. Лыстӕг фосмӕ зилынц бинонтӕ иууылдӕр, суанг ма сын сӕ хиуӕттӕ дӕр ӕххуыс кӕнынц. Зауырбег куыд зӕгъы, афтӕмӕй фосдарыны куыст ӕнцон нӕу. Хъӕуы сын бирӕ рӕстӕг ӕмӕ хъару. Хъавыдтӕн фыццаг ӕхсыры ӕхсыры тыххӕй хъомтӕ кӕнынмӕ, фӕлӕ фысты ахъуыды кодтой, хистӕрты бафарстон ӕмӕ, дам, фысфосимӕ ӕнцондӕр у, ӕмӕ фысфос райстон ӕмӕ йӕ тухӕн кӕнӕм, архайӕм. Никуы куыстам фысфосимӕ, фӕлӕ мӕн йӕ сӕзайын рӕстӕг зын, зын у, ӕмӕ фӕлӕ фӕрсын специалистты фӕрсын, Минсельхозимӕ уынаффӕ кӕнӕм, ӕмӕ мын ӕххуыс кӕнынц, амонынц мын, куыд хъӕуы, цы хъӕуы, уыдон. Ӕрыгон фермермӕ ис фыстӕ тушинаг мыггагӕй. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй ацы мыггаг фӕзынд Дагестан ӕмӕ Гуырдзыстоны хсӕн хӕхты. Сты ӕнцондарӕн, хорз хӕринаг ссарынӕн сӕ бон у 400 кӕнӕ 500 километры онг абалц кӕнын. Раздзозы сӕрвӕттӕ сты ацы мыггагӕн. Фӕстӕдарыны руаджы Мсойты Зауырбегӕн йӕ бон у йӕ бинонты фӕдарын. Хъӕуы куыст нӕй, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ хъӕууон хӕдзарады ххуысӕй фарста ис райхалӕн. 2010 азы Зауырбег ацыд профилон министрадмӕ, райста грант 3 милуан сомы бӕрц. Уыцы фӕрӕзтӕй самал кодта лыстӕг фос. Минсельхозмӕ грант радтой, райстон грант, мӕ дзы балхӕдтон 305 фысы, мадӕл фыстӕ. Ӕмӕ мын фыццаг зӕдтӕгтӕ мын сты, ме мын райдыдтой зайын. Ӕмӕ дарддӕр архайдзыстӕм, цӕмӕй фылдӕр кӕндзыстӕм, архайӕм. Мӕнмӕ нӕ бынӕттӕ, нӕ хизӕнуӕттӕн ис нӕм хизӕн бынӕттӕ, ис нӕм хъӕдрӕбынтӕ иууылдӕр ма дзы ис сӕрдӕй зымӕгӕй фысфос дарӕм. Республикӕйы сӕрвӕттӕ фыстӕ дарынӕн хорз сты. Фосы нымӕц фӕфылдӕр кӕнын, стӕй экологон ӕгъдауӕй сыгъдӕг продукци уадзын. Фысы ӕмӕ сӕгъы дзидза, ӕхсыр ӕмӕ рог промышленностӕн хомаг, къуымбил ӕмӕ цӕрмттӕ. Ацы пароды хорз уымӕй у, ӕмӕ сӕрдӕй-зымӕгӕй хизӕнмӕ куы цӕуа, уӕд йӕхи фсады. Ӕртӕккӕ тынг зынаргъ у хор дӕр, алцыдӕр. Мӕ йӕхи фсады ӕмӕ афтӕмӕй ирвӕзынц. Ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ӕрыгон у, ӕмӕ сӕ зӕрдӕ фӕфылдӕргӕндӕримӕ. Цы фӕфылдӕр кӕндзӕн мӕ йӕ бинонты дардзӕн. Фӕстаг ӕртӕ азы Цӕгат Ирыстоны фысты нымӕц рӕзы. Нӕ бонӕй фенын у графикӕйыл дӕр. Кӕд ӕмӕ 2017 азы сӕ нымӕц 13 000 ӕмӕ ӕмбисӕй фылдӕр нӕ уыд, уӕд дыууӕ азы фӕстӕ 2019 азы систы 62 000. Фарон уыцы нымӕц сси 74 000. Фермертӕ арӕхдӕр райдыдтой фыстӕ дарынмӕ сӕхи хатын. 2012 азы хъӕууон хӕдзарады министрад рахай кодта цыппар гранты фыстӕ дарынӕн, ӕмӕ дарддӕр дӕр сӕ нымӕц кӕндзӕн фылдӕр. Хуасдзауты Алинӕ, Хъараты Маринӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты наукӕйы къабазы фӕсивӕдон преми «Бесконечность», зӕгъгӕ, уый лауреат сбӕрӕг кодтой. Уый разынд университеты ӕрыгон ахуыргонд Петракис Чаликиди. Йӕ куыст аразы органикон синтезы центры. Преми снысан кодтой фыццаг аз, сбастой йӕ Уӕрӕсейы наукӕйы бонимӕ. Ӕрыгон ахуыргӕндтӕй уӕлдай бӕрӕгбоны фӕдыл арфӕ ракодтой фӕлтӕрдджын специалисттӕн дӕр. Профессионалон бонимӕ сын арфӕ ракодтой хицауады ӕмӕ парламенты минӕвӕрттӕ. Бӕрзонд ӕмвӕзадыл специалисттӕ кӕй цӕттӕ кӕнынц, уый фӕдыл сын балӕвар кодтой хӕрзиуджытӕ. С одной стороны, итоги прошедшего года, где говорим о том, что у нас есть результаты, у нас есть конкретные ученые, которые показали блестящие, выдающиеся результаты. С другой стороны, мы говорим о том, что сегодня очень динамично меняется сама среда, и нам надо правильно сориентироваться в этом направлении и, соответственно, дать дальнейший импульс по развитию нашей науки как в университете, так и в республике в целом. Новой реакционной способностью фуранового цикла. Это очень интересное направление, так как представляет собой новый способ утилизации, рациональный способ утилизации отходов сельскохозяйственной продукции. В частности, отходов кукурузной промышленности, которая очень актуальна в Северной Осетии, в нашем регионе. Цӕгат Ирыстоны гуманитарон ӕмӕ социалон иртасӕнты институты цыппӕрӕм хатт арӕзт ӕрцыдысты Гуыриаты Тамерланы номыл кӕстытӕ. Ахуыргӕндтӕ дзырдтой, зындгонд профессор йӕ цард кӕмӕн снывонд кодта, уыцы хъуыддӕгтыл ӕвзагзонынад, Нарты кадджыты ӕмӕ культурӕты хсӕн ахастдзинӕдты фарстатӕ. Гуыриаты Тамерланы сфӕлдыстады ис 100 куыстӕй фылдӕр. Ирон ӕвзаг бауарзын кӕнын, стӕй ма ӕмткӕй наукӕ дӕр, уыдоныл ӕмӕ ӕндӕр фарстатыл архайдта куырыхон ахуыргонд. Гуыриаты Тамерлан бирӕ азты куыста Цӕгат Ирыстоны педагогон институты. Йӕ наукон куыстытӕ йын зонынц канд нӕ республикӕйы нӕ, фӕлӕ ма Уӕрӕсейы ӕмӕ фӕсарӕнты дӕр. Ацы аз Гуыриаты Тамерланы номыл кӕстытӕ бахастой ӕппӕтадӕмон ӕмвӕзадмӕ. Архайджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм кӕстытӕ хорз ахъаз сты куыд хистӕр кары ахуыргӕндтӕн, афтӕ ма ӕрыгӕттӕн дӕр. Фыццаджыдӕр, хорз адӕймаджы ном ссарынӕн сты уыцы кӕстытӕ, цӕмӕй йын аргъ кӕнӕм, цы бакуыста, уымӕн, стӕй уӕд нӕ куыд арӕзта мах нӕхи куысты, мӕн нӕ къухы цы ӕнтыстытӕ фты, уыдон дӕр рӕгъмӕ хӕссӕм, стӕй хорз адӕмты дӕр байхъусӕм сӕм ӕмӕ уыдонӕй дӕр исты хорздзинӕдтӕ исӕм нӕ дарддӕры царды ӕмӕ куысты. Абон фарӕстӕм февралы ӕппӕт дунейы бӕрӕг кӕнынц стоматологы бон. Арфӕ кӕнынц дӕндӕгты дохтыртӕн, дзурынц сын бузныг. Цӕгат Ирыстоны дӕр ацы дӕсныйады кусджыты хсӕн дӕр бирӕ адӕм и, арфӕйы аккаг чи у, ахӕмтӕ. Сӕ иумӕ уазӕгуат арӕзт и не сфӕлдыстадон къорд. Дӕсны дохтыр, ӕрыгон ахуыргонд ӕмӕ зӕрдӕхӕлар адӕймаг Руслан Якубовы тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Кӕд нӕ сыгъдӕг ласдзынӕн ӕмӕ дын хос ныввӕрдзынӕн. Мӕм иннӕ бон бауайдзынӕн ӕмӕ фӕивдзыстӕм уыцы хос. Рынчыны зӕрдӕмӕ фӕндаг куы ссарай, уӕд тагъддӕр сдзӕбӕх уыдзӕн. Уыцы хъуыдыимӕ кӕддӕриддӕр йӕ куысты архайы дӕндӕгты дохтыр Руслан Якубов. Фыццаджыдӕр дзы хъуамӕ равдисын де гъдау. Адӕймагимӕ дӕр куы кусай, фыццаджыдӕр кусыс адӕймагимӕ. Пациент уый у адӕймаг. Мӕ дзы вӕййы зӕронд адӕймаг, вӕййы дзы инвалид, вӕййы дзы сывӕллон. Дохтыр хъуамӕ йӕ пациентты сдзӕбӕх кӕна ныхасӕй. Пациент йӕ дохтыры куы бамбара зӕрдӕйӕ, уӕд ӕнцон кусын у. Алы куыст дӕр адӕймаг хъуамӕ кӕна йӕ зӕрдӕйӕ, сыгъдӕг зӕрдӕйӕ. Мӕ уод уыдзӕн фарн, мӕ уод уыдзӕн гъдау. Руслан йӕ сабибонтӕй фӕстӕмӕ фидарӕй зыдта, дӕндӕгты дохтыр кӕй суыдзӕн, уый. Ӕмӕ скъола каст куы фӕци, уӕд бацыди ахуыр кӕнынмӕ Цӕгат Ирыстоны медицинон колледжмӕ. Уый фӕстӕ райста уӕлдӕр ахуырад Воронежы Николай Бурденкойы номыл паддзахадон медицинон университеты, йӕ фӕдыл аспирантурӕ. Кусы Цӕгат Ирыстоны медицинон академийы. Уымӕй уӕлдай ма дӕс азӕй фылдӕр та дохтырӕй. Руслан йӕ пациенттӕм ӕдзух тагъд кӕны. Иу сменӕ вӕййы райсомӕй, иннӕ сменӕ вӕййы фӕссихор. Ӕмӕ мах сменӕ у абон фӕссихор, дыууӕ сахатыл райдайӕм ӕмӕ полвосьмойыл фӕвӕййӕм. Райсом та уыдзыстӕм фараст сахатӕй ӕмӕ кусдзыстӕм дыууӕ сахатмӕ. Мӕнӕ абон райдыдтам кусын, Хуыцауы фӕндӕй авд сахатыл нӕ куыст фӕуыдзыстӕм. Уыдзӕн хорз. Ӕппынкъаддӕр бонмӕ ӕркӕсы ӕртын адӕймагмӕ. Вӕййы ахӕм бонтӕ, ӕмӕ ӕвдаймӕ дӕр схизынц. Иу хатт чи бахауы ацы дохтыры къухтӕм, уый ӕндӕр дохтырмӕ нал фӕфӕнды. Фиццаг хатт ачи дохтирмӕ еу цалдӕр анзей разӕй ӕрбацудтӕн ма мин хъӕбӕр дзӕбӕх исласта мӕ дӕндаг. Лӕдӕргӕ дӕр ӕй нӕ бакодтон, нӕ мин фӕрристӕй. Уой фӕсте дӕр дзӕбӕх ниццӕфстӕй. Лӕдӕргӕ дӕр ӕй адӕймаг нӕ фӕккӕнуй дохтирмӕ бацудӕй, туххӕн ӕма куд адӕймаг, уотӕ дӕр фӕлмӕнзӕрдӕ адӕймаг ӕй ма ӕ дзурдӕй дӕр адӕймаги уотӕ барӕвдауй ма ӕ тас дӕр фесӕфуй адӕймагӕн. Ӕмӕ цалынмӕ йе ххуыс фӕхъӕуы адӕмы, уӕдмӕ сӕ ӕвӕллайгӕйӕ фӕдзӕбӕх кӕны, суанг изӕрдалынгтӕм дӕр ныффӕстиат вӕййы. Уӕдӕ фӕлтӕрдджын дохтырмӕ адӕм ӕрбакӕнынц сӕ сывӕллӕтты дӕр. Джабиты Денис куыд радзырдта, афтӕмӕй дохтырмӕ цӕугӕйӕ тарсти, фӕлӕ хӕрз дзӕгъӕлы. Фыццаг хатт куы ӕрбацыдтӕн, уӕд тарстӕн фӕричченимӕ. Ӕрбацыдтӕн, ахъуыды кодтон, ӕрбадтӕн. Минут дӕр дӕ рости мӕ дӕндаг мын сласта. Исты мӕ куы сриса мӕ дӕндӕгтӕй, уӕд снӕрсау, уӕд Якубовмӕ ӕрбацӕуджынӕн. Уӕвгӕ Руслан кӕстӕр фӕлтӕримӕ хорз фидауы, уый бӕрӕг у, йӕ куыст медицинон академийы бирӕ кӕй уарзы, ууыл дӕр. Куыд загъта, афтӕмӕй йын студенттимӕ кусын дӕр ӕнцон у. Ну, студенттимӕ кусын у ӕнцон. Дзӕбӕх зӕрдӕйӕ мӕм дзӕбӕх цӕстӕй сӕм куы кӕсай, уӕд сын ӕнцон кусын у семӕ. Мӕ студенттӕн йӕхи куы фӕнда ахуыр кӕнын, уӕд ын адӕймаг алцыдӕр равдисы, уӕд ын адӕймаг алцыдӕр фенын кӕны. Мӕ уыцы студенттӕй рацӕуы хорз дохтыртӕ. Руслан йӕхӕдӕг дӕр стыр бузныг у йӕ ахуыргӕнджытӕй ӕмӕ йӕ хистӕр ӕмкусджытӕй. Уыдоны кӕддӕриддӕр уырныдта, йӕ дӕсныйады тӕккӕ бӕрзонддӕр къӕпхӕнмӕ кӕй схиздзӕн, уый. Сывӕллонӕй мӕм ӕрбацыди, немӕ кусгӕйӕ айдагъ хорз дохтыр нӕу, фӕлӕ куыд адӕймаг, афтӕ алкӕмӕн дӕр ӕгъдау кӕны. Дзӕбӕх бинонтӕ ни, дзӕбӕх кусӕг нын у, иумӕ алчидӕр йӕ уарзы. Руслан у цардбӕллон, ӕууӕнкджын адӕймаг. Йӕ царды цы фӕндаг равзӕрста, ууыл цӕуы ӕнувыдӕй. Ӕмӕ нӕ уырны, йӕ ном ын ног ӕмӕ ног хуыздӕрты хсӕн кӕй хъусдзыстӕм, уый. Дзӕдзойты Фатимӕ, Хъӕбӕлоты Дианӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Абон ма сӕ профессионалон бон бӕрӕг кӕнынц граждайнаг авиацийы кусджытӕ. Нӕ бӕстӕйы йын аргъ кӕнын райдыдтой фарӕстӕм февралы 1902 ӕртыккӕгӕм азы. Ацы бон уынаффӕ рахастой граждайнаг авиацийы совет снысан кӕнын. Фӕзынд уӕлдӕфон флот. Уыцы аз ма байгом кодтой маршрут Мӕскуыйӕ Дӕллаг Новгородмӕ. Абон уӕлдӕфон нау бӕлццӕтты фӕхӕццӕ кӕндзӕн зӕххы къорийы алы ранмӕ дӕр. Ацы дӕсныйады сусӕгдзинӕдты тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Хӕдтӕхӕг стахт Мӕскуыйӕ ӕмӕ ӕрбадт Дзӕуджыхъӕуы аэропорты. Цалынмӕ бӕлццӕттӕ трапыл хизынц, уӕдмӕ экипажы уӕнгтӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц ногӕй стӕхынмӕ. Баулӕфынмӕ сын рӕстӕг ис ӕрмӕст иу сахат. Уыцы рӕстӕгмӕ ма аэропорты сӕрмагонд службӕтӕ бӕрӕг кӕнынц уӕлдӕфон науы техникон уавӕр. Куыстытӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уымӕ йӕ хъус дары Мӕскуыйы граждайнаг авиацийы университеты рауагъдон Ӕмбалты Батрадз. Хӕдтӕхӕг нырма не рбады, афтӕмӕй йӕм Батрадз фенхъӕлмӕ кӕсы. Подгоняем спецтехнику, то есть это трапы, это амбулифты, это все погрузочные ленты и все такое. После всей этой процедуры, после посадки пассажиров, делаем все то же самое, аналогично, только наоборот. То есть отгоняем все это, отгоняем трапы, вновь обходим самолет, осматриваем на наличие внешних повреждений. После чего я убираю колодки заземления, выхожу на связь с летчиками, докладываю им о состоянии. Иу сахат рацыд ӕмӕ бӕлццӕтты ног къорд тӕхы фӕстӕмӕ нӕ бӕстӕйы сӕйраг горӕтмӕ. Рейсмӕ регистраци кӕны авиацион лӕггӕдты организацийы агент Бызыккаты Маринӕ. Аэропорты кусы 10 азы. Маринӕ сабибонтӕй нырмӕ уарзы ацы куыст, фӕндыд ӕй стюардессӕ суӕвын. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй хӕдтӕхӕг куы сцӕйтӕхы, уӕд ӕм фӕзыны ӕгӕрон сӕрибардзинады ӕнкъарӕнтӕ. Регистрация, обслуживание. Бӕлццӕтты регистраци ӕмӕ лӕггад нӕ цӕст дарӕм сӕ хӕссинӕгтӕм дӕр, сӕ фӕстӕ схизӕм хӕдтӕхӕгмӕ. Бӕлццӕттӕ сӕ бынӕттӕ куы ссарынц ӕмӕ стӕхынмӕ цӕттӕ куы вӕййӕм, уӕд рацийӕ дзурӕм, цӕттӕ стӕм, зӕгъгӕ. Бафыссӕм хъӕугӕ гӕххӕттытӕ ӕмӕ уый фӕстӕ трап айсынц. Ам бӕлвырдгонд у алы минут дӕр. Алы кусӕг дӕр уӕззӕуттӕ ӕвгӕнӕгӕй райдай ӕмӕ генералон директорӕй фӕуы, иууылдӕр сӕ куыст зонынц бӕстонӕй. Сты фӕлтӕрдджын. Ифтонг сты хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй дӕр. Уый руаджы аэропорты куыст ӕххӕстгонд цӕуы ӕнӕкъуылымпытӕй. Дзӕуджыхъӕуы аэропортӕн йӕ бон у райсын уӕлдӕфон науты ӕппӕт хуызтӕ дӕр. Абон аэропорты бӕрӕг кӕнынц граждайнаг авиацийы кусджыты бон. Фӕлӕ абон дӕр специалисттӕ сӕ куыст ӕххӕст кӕнынц нысангонд фӕткмӕ гӕсгӕ. Фыццаг бынаты ӕнӕмӕнг хӕдтӕхджытӕ. В этот день Абон мах арфӕ кӕнӕм уӕрӕсейаг тӕхджытӕн, специалисттӕн. Уыдоны руаджы ӕрвылбон нӕ бӕстӕйы арвмӕ стӕхы цалдӕр мин хӕдтӕхӕджы. Ӕппӕтадӕмон аэропорт Дзӕуджыхъӕуы коллектив сты фӕлтӕрдджын, дӕсны специалисттӕ. Уыдон ӕрвылбон бӕлццӕттӕн аразынц хъӕугӕ уавӕртӕ, цӕмӕй удӕнцойимӕ хӕццӕ кӕной бынатмӕ. Граждайнаг авиацийы кусджыты бон Уӕрӕсейы бӕрӕг кӕнынц фарӕстӕм хатт. Бӕрӕгбон снысан кодтой 1933 азы фарӕстӕм февралы уӕлдӕфон флоты равзӕрды бонмӕ. Уазиты Зӕлинӕ, Дзапарты Георги, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайты Ирыстон стӕлфтӕ Стаун зӕгъын ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.